150 kilo üzeri artırmak isteyen Var mı arttıran? Yok herhalde. Var başkanım. 300. 300. 300 kilo mamayla eğer başlayalım sayarını vereceğiz ama Var. Var mı? Küçük prens var. Küçük prensin ama babası falan ne der bilmiyorum. 305. Ben varım, başkanım var, babasına ne gerek var? Bunun üzerine söyleyecek bir söz yok tabii. Bin. 1000 kilo dedi başkanımız. Bu üzerinde kaldı. Evet harikasınız. Evet.